Biag ti tao. Amangan no adda ti extra a kuartam dita, Manang Wilma. An-anuem ti kuarta aya? Mangrugi ti trainingko idiay Manila inton Lunes. Ket kasapulak ti kuarta, Manang. Awan kuartak ita. Inka umutang iti nobiam a. Mabainak nga umutang ken ni Joyce. Ania koma ti pagbainam ket nobiam met ni Joyce? Ni Nanang ngata. Amangan no adda ti iduldulinna a kuartana. Dimo namnamaen nga adda maipautang ni Nanang kenka. Ammom met nga awan pulos makukuarta daydiay. Pangalaanna koma ngay ket awan met trabahona. Ay, pangalaak ngatan ngay. Kasaritam pay laeng ni Joyce. Sigurado nga adda kuartana daydiay. Isu pay laeng ti pagbulodam. Adda met natalged a trabahona. Di bali a, ta bayadamto met laeng no agsueldoka. Oh, adda ita. Anusam a, ta dayta laeng ti nabati a sueldok, Ramon. Okay lang, Joyce. Ti napateg ket adda aramatek. Agyamanak unay, ha? Awan aniamanna. Sukatakto no agsueldoak. Ay, saanen. Tulongko dayta kenkan. Ammok a para met laeng kadata ti ar-aramidem. Ket kaanoka a mangrugi iti trainingmo? Inton Lunes. Ay, no kasta, masapul ngarud nga agpa-Manilaka inton Sabado tapno makainanaka sakbay a mangrugi ti trainingmo. Wen, Joyce. Apay a nangtegka iti kuarta ken ni Ramon, anakko? Kasapulanna ti kuarta para iti panag-abroadna, Tatang. Kasta aya? Naimbag man ta pinalubosam ti nobiom nga ag-abroad. Isu met ngamin ti kayatna. Ken sigun kenkuana, makaurnongka no adagus no idiay abroad ti pagtrabahuanna. Wen a, ngem naginnaddayokayon. Saan a balen a, ta para met iti masakbayanmi ti kasdiay nga ar-aramidenna, Tatang. Awan kadi pay text ni adingmo, Wilma? Nalpas met ngatan ti trainingna? Nalpasen a, Nanang, idi pay napan a lawas. Kaano ngarud ti flightna ngay? Inton sumaruno manen a lawas a. Nasayaat ngarud no kasta. Wen, Nanang. Ibagam kenkuana ta no agpaw-it iti kuarta, datayo a pamiliana ti pangipaw-itanna. Ammo met siguro ni Ramon dayta, Nanang. Awagam latta diay kabsatmo, a? Amangan no makiinnagaw pay laeng met daydiay a Joyce. No mano ti impabulodna ken ni Ramon, isu laeng ti sukatantayo. Kasla utangna daydiay, isu a bayadantayo. Wen, Nanang, awagakto a dagus ti kabsatko. Narigatan. Amangan no makiinnagaw nga agpayso daydiay a Joyce. Isu ket ti agnumaren iti pagrigatan ti kabsatko idiay abroad. Naglalainganna ngay. Nasayaat met ta sinungbatamon ti awagko, Ramon. Itay pay nga aw-awaganka, ngem dika met sumungbat. Adda ngamin napateg nga inlakadko, Manang. Isu a diak nakita ti awagmo. Adda kadi ibagam? Adda bilin ni Nanang. No adda ipaw-itmo a kuarta, idiretsom ken ni Nanang, ta isu ti mangidulin iti kuartam. Diak pay la nakapag-flight, ngem kuarta a dagus ti ibagbagayo. Maymayat no maisapa a maibaga kenka, tapno ammom ti aramidem. Makitanto a, Manang. Ne, saan a mabalin ti kasta a, adingko. Rumbeng la a ni Nanang ti pangipaw-itam iti kuarta, ta nalaing nga agi-budget. Ken naimped ni Nanang. Isu ti mangurnong iti kuartam. Hello, Ramon. Nakaawagka met? Kumustaka metten dita? Nasayaat latta met. Ay, inaldaw a mabannog ngem okay laeng. Ania ngarud ket saantayo met a nayanak a baknang. Agsueldoakon. Maipaw-itankan iti kuarta. Ay, saanen. Urnongem ketdi. Dinak pakadanagan. Adda met trabahok. Sa maysa, amangan no adda maibaga ti pamiliam no siak ti pangipaw-itam. Ania koma ti bibiangda, ket sika met ti nobiak. Basta paw-itanka. Sika ti makaammo, Ramon. I-textkanto no naipaw-itkon. Agan-annadka a kanayon dita, ha? I love you. Uray sika, agan-annadka met. I love you too. Talaga nga awan ti dengdenggen daydiay a Ramon, nanang. Apay aya, Wilma? Agasem, nasabatko ni Joyce a nobiana itay. Dinamagko no naggapuanna. Ket kunana a naggapu idiay sentro. Innalana ti kuarta nga impaw-it ni Ramon. Ania? Makitam dayta nga aramid ti kabsatko, nanang. Uto-uto a talaga. Saanda pay met a nagkallaysa iti daydiay a Joyce? Ngem isu ti pangipawpaw-itanna iti kuarta, nanang. Ay, saan a mabalin ti kasta. Agraraman ketdi met daydiay a babai, a. Nanang, adda napanunotko a pamuspusan tapno saannan a paw-itan daydiay a babai. Ania ngay dayta, anakko? Kumusta ngay, Mari Gracia? Ay, kastoy a, maisistresak ngaruden, Mari Elsa. Nay, apay met, Mare? Kasano met ngamin? Daydiay pay laeng met a Joyce ti pangipawpaw-itan ni Ramon iti sueldona idiay abroad. Amangan met no planoda metten ti agkallaysa inton agbakasion ni Ramon. Makaammoda no ania't planoda. Basta siak, rumbeng la a dakami ti pangipaw-itan ni Ramon iti kuartana. Kasano ngay no isukat daydiay a Joyce ti anakko? Awanen a! Saan met siguro a maaramid ni Joyce ti kasta, Mare. Ay na, Mare, saantayo nga ammo no ania ti plano daydiay a babai. Amangan no lokoenna laeng diay anakko. Nasayaat met ta immawagka, Ramon, adingko. Adda man saludsoda? Ania dayta, manang? Nag-break kayo kadin ken ni Joyce? Ne, saan met, manang. No kasta ngarud, asino ngay diay lalaki a nakitak a kaduana idi naminsan nga aldaw? Ha? Lalaki? Wen, adda sabali a lalaki a kakuykuyogna. Kitaem ti insend ko iti messenger mo, adingko. Ania? Awagam, tapno maammoam ti pudno. Mano a bulanmo laeng dita abroad, ngem kasta met ti ar-aramidenna. Madi a ti kasta. Ania a lalaki nga ibagbagam, Ramon? Ibagam ti pudno, ta adda ti nakakita kadakayo. Ania? Ramon, ni laeng met Mark a kasinsinko ti ammok a kaduak idi naminsan nga aldaw. Pangngaasim ta ibagam ti pudno. Kagurak ti maul-ulbodan. Pudno met ti ibagbagak kenka. Kasinsinko daydiay, Ramon. Ni Mark. Siguraduem laeng nga agsasaoka iti pudno, Joyce. Ta no maammoak nga adda ti madi nga ar-aramidem, diak agduadua a mangi-break kenka. Awan kadi panagtalekmo kaniak, Ramon? Saanka met a kasta a sigud a. Apay a managatapka metten? Anakko, addan sa met parikutmo. Apay a kasla nalidayka? Ay, immawag ni Ramon itay, Tatang. Ket diakon magustuan dagiti ibagbagana kaniak. Adda pay nagatiddog a chatna kaniak. Agkakasakit a sarita ti ibagbagana iti chatna. Apay kano? Adda kano nangidanon kenkuana nga adda sabali a lalaki a kaduak. Panagkunak, ni insan Mark daydiay, Tatang, ta nagkuyogkami idi naminsan. Asino met ngay ti nangidanon kenkuana iti kasta? Ay, atapek nga amangan no dagiti kabagianna met laeng a. Iti ania koma a gapu nga aramidenda ti kasta? Kinapudnona, tunggal masalawko ti ina ni Ramon, wenno saan, ni manangna, madi ti panagkitada kaniak. Saandak a pampansinen nga uray isemak ida. Diak ammo no apay. Awan met ammok a basolko kadakuada. Kayat kadi a sawen dayta a saandaka a kayat para ken ni Ramon, anakko? Siak latta ngaminen a ti pangipaw-itam iti kuartam, anakko. Kasinsin kano met ni Joyce ti nakita ni Manang Wilma a kaduana, Nanang. Ay, patpatiem met daydiay a Joyce. Ammom, Ramon, rumbeng laeng a dumngegka kadakami ken ni manangmo. Gapu ta dakami ti kapamiliam. Dakami ti pudno a mangisakit kenka. Amangan met no pudno a kasinsinna ti nakita ni Manang a kaduana, Nanang. Saan laeng a namnaminsan a nakitana wenno nakitami a nagkuykuyogda. Namin-adu nadaras. Saanmi la a napikturan ta nairana a lubat ti cellphone ni manangmo. Ania? Agpanunotka a naimbag, anakko, a. No siak la maysa, maymayat no dakami ti pangipaw-itam iti kuartam. Ta igatangmi ketdi iti daga, ken agipatakderkami iti balaymo. Ay, amangan no pagkukuartaannaka laeng ti nobiam. Isu nga agpanunotka a naimbag, anakko, a. Narigat ti mailawlaw-an. Ania ngay ti nagsaritaanyo iti kabsatko, Nanang? Ay, ket kinonsensiak, a. Paliiwen a no ti pay la nobiana ti pangipaw-itanna iti kuartana. Ay, maysa met daydiay a Joyce. Agraraman ngamin. Saanda pay la a nagkallaysa ken Ramon, ngem feeling-na metten nga isu ti asawa. Saan a mabalin a daydiay a babai ti mairanud iti kuarta nga ipawpaw-it ti kabsatmo. Wen a, Nanang, saantayo nga ipalubos a mapasamak dayta. Naglalaingannan daydiay a babai ngay. Ay, wen ngarud a. Sibibiagak pay la nga inayo ngem makin-innagaw ketdin. Adda kenka no patiem dagiti maidandanon kenka, Ramon. Awan maaramidak. Nangruna ket pamiliam a mismo ti mangdaddadael kaniak. Kasta pay laeng ti panagsasaom kaniak? Asino met ti saan a mauma iti kasta? Tunggal umawagka, nagaalas a kanayon ti rumrummuar iti ngiwatmo. Talaga kadi nga awanen panagtalekmo kaniak, Ramon? Gapu ta sika met laeng ti mangar-aramid iti rason tapno agatapak. Siak kadi wenno ti pamiliam? Dimon namnamaen ti ipaw-itko a kuarta kenka? Wen, okay laeng kaniak. Saan a problema dayta. Ken no kayatmo, isublik ti kuarta nga impawpaw-itmo kaniak. Nasaysayaat pay, ta amangan no usarenyo la ketdi iti lalakim. Mamin-ano met nga ibagak nga awan lalakik. Ngem, ania ngarud ti maaramidak no denggem dagiti panangdadaelda kaniak? Diak kayat ti kasta nga ugali ti pamiliam. Ken madlaw la unay a saandaka kayat a para kenka. Isu a nasaysayaat no agsinatan. Wen, ammok. Addan sabali nga ay-ayatem, Joyce. Isu a kasta la ti kalaka kenkan ti panangisinam kaniak. Napategka kaniak, Ramon. Ngem no kanayonnaka pagatapan gapu laeng iti inuulbod nga istoria ti pamiliam, awanen maaramidak. Dika madanagan. Saanko nga ipilit ti bagik iti pamiliayo. Apay a tunggal umawag ni Ramon kenka, agap-apakayo, anakko? Apay aya? Ay, awankamin, Tatang. Sininaakon. Ta kanayonnak met la a pagatapan iti saanko met nga aramid. Ania? Diak ammo no ania ti ipulpulong ti pamiliana kenkuana. Ngem tapno malpasen ti saritaan, isublik ti kuarta nga impawpaw-itna kaniak. Anakko, amangan no maala pay dayta iti nasayaat a saritaan. Panagkunak ket saanen. Naumaak metten nga agpalpalawag kenkuana. Awan maaramidak no patienna ti ipulpulong ti ina ken kabsatna kenkuana. Ay, narigat nga agpayso ti kasta, anakko. Siempre, pamiliana latta dagidiay. Wen a. Ken diak kayat a dumtengto ti aldaw a siak ti mapabasol no agaapada. Isu a siakon ti lumiklik kadakuada. Basta siak, nadalus ti konsensiak, Tatang. Awan madi nga ar-aramidek. Hello, Ramon. Inyeg ni Joyce ti kuartam. Insublina kadakami. No kasta, talaga a desidido a makisinan kaniak, Manang. Dika masayangan iti kasdiay a klase ti babai, adingko. Nagadu a babbai dita. Manang, agingga ita ket ay-ayatek ni Joyce. Maymayat met laeng a nagsinakayon, ngem ti luklukuennaka kabayatan ti kaaddam dita abroad. Ay, wen gayam, inrenyom kadi ti kontratam? Saan pay, Manang. Ay na, no siak ti sika, agrenyukan. Dika madanagan. Nagsaritaanmin ken ni Nanang no ania ti aramidenmi iti kuartam. Gumatangkami iti daga, ken agipatakderkami iti balaymo, tapno addanto pagnaedam no agawidka. Mayat met ti biagmo itan a, Mare Gracia. Siempre a, Mare Elsa, agtrabtrabaho idiay abroad ti anakko, kunam man. Nag-breakda met gayamen iti nobiana. Ay, nabayagen a, Mare. Ha? Kasla maragsakanka met, Mare. Ay, ani, makaammoka no ania't pagawatam iti panagkatawak, Mare. Ania? Agawidkan, kunam, Ramon? Wen, Manang, 7 a tawenko metten ditoy abroad. Nalpas met siguron ti balayko dita Pinas, Manang. Awan pay ngamin ti naisendmo a picture kaniak. Ay, kua, adingko. Wen, wen, adingko, nalpasen. Ay na, magagaranakon a makakita, Manang. Mabalin kadi a mangisendka iti ladawan ti balay? Ay, masapul pay aya, adingko. Di bale a, ta makitamto met laeng no agawidka. Sigurado a magustuam daydiay. Okay, Manang. Agpakadaak ngaruden, ta adda pay aramidek. Bye. O, sige. Bye, adingko. Huh, kasano ngata daytoyen? Ket kasano ngaruden dayta? Diak ammo, Nanang. Ania ngay ti ipakitatayo a daga ken balayna? Ay, no apay met ngamin a bigla a napanunotna ti agawid? Ay, diak man ammo iti daydiay a tao, Nanang. Ket ania ngaruden ti aramidenta ngay? Diak met ammo, Nanang. Sapay mano laengen ti nabati iti kuartana. Nagastoskon ti dadduma. Ania ngata no ilakomon ti lugan a ginatangmo? Uray mailako ti lugan, kurang latta dayta, Nanang. Nala, agkapeka pay, anakko. Agyamanak, Nanang. Agkapeka. Kalpasanna, aginanaka pay, nia. Nang, kayatkon a makita ti balayko. Kua, ay, aginanaka pay nga umuna, ah? Nalpas kanon ti balayko ket, kuna ni Manang. Malalawen, agkapeka pay! Agkapeka pay! Kasano ngarud dayta, Nanang? Shh, ta ngiwatmo, dimo pigsaan. Amangan no mangngegnaka ti kabsatmo. Diak ammo no ania ti aramidenta, Nanang. Awan met balay a naipatakderta, ken awan nagatangta a daga. Ay, ibagatan sa laengen nga adda napateg a nangusaranta iti kuarta. Sigurado nga agunget daydiay, Nanang. Dayta met laengen ti ammok nga irasonta. No maammoanna nga awan daga ken balay nga ibagbagata, sigurado nga agunget, Nanang. Nangruna no maammoanna a pinadakesta ti nobiana. Ay. Ania ti kunam, Manang Wilma? Ha? Ha? Ay. Pudno kadi ti nangngegko? Ay, kukua, anak. Itayak pay nga agtengtengngeg iti istoriayo. Nangus-usaranyo iti kuarta nga impawpaw-itko. Kua, adingko. Sumungbatkayo! Nangus-usaranyo, kunak! Diak ammo no apay a naaramidyo ti kastoy kaniak, Nanang, Manang Wilma. Ay, sapay la koma ta mapakawannakami ken ni manangmo, anakko. Adda nabati iti impaw-itmo, ngem ti dadduma, nagastosmin ken Nanang, adingko. Inulbodandak laeng. Nagtalekak kadakayo, ngem kasta ti inaramidyo. Apay a naaramidyo ti kastoy? Ay, pagbabbabawianmi ti inaramidmi, anakko. Mano a tawen nga inulbodandak. Dinadaelyo pay ti relasionmi ti nobiak. Awan asiyo! Ania't masapulmo, barok? Adda kadi ni Joyce, Tata? Mabalin kadi a makasarita? Ay na, awanen ni Joyce ditoy balay. Sadino ti napananna, Tata? Adda iti ayan ti asawana. Ha? No kasta, nakiasawan ni Joyce, Tata? Wen, barok. Apay a dinak nauray? Gapu ta ti ammona, saanen a maurnos ti relasionyo, barok. Anian? Basolko, Tata. Basolko. Namatiak kadagiti indandanonda kaniak. Basolko ti amin. Diak ammo no ania ti aramidek. Panagriknak ket traidor ti lubong kaniak. Ramon, huston. Pakawanendakami koma, adingko. Sabagay, adda met laeng ti basolko. Saanko nga inurnos a dagus ti parikut iti nagbaetanmi ken ni Joyce. Basolko. Ramon, ania't mapaspasamak kenka? Ay na, sadino ngatan nga ti napnapanan diay kabsatmo? Itay alas 2 kano pay a pimmanaw iti ayan da Tata Floro, Nanang. Ni, adda awagko, Nanang. Ay, ni Nana Elsa. Hello, Nana Elsa. Hello! Adda ni Ramon ditoy balay, balasangko. Umayyo sukonen, ta nay, nakakaasi ti langana. Agsangsangit. Wen, Nana. Umaykamin ken Nanang. Bye. Nanang, adda kano ni Ramon idiay balay da Nana Elsa. Intay kitaen idiay. Ay, mala, mapanta ngaruden, anakko. Itay pay la nga agsangsangit, nakakulmog dita ruar. Paspastrekek ngem dina met kayat. Anakko, ania't mapaspasamak kenkan ngay? Agawidtayon, adingko. Mare, mabagbagtitsa metten ti anakko. Patiek a naglalaok nga stress ken bannogna daytan, Mare. Ay, apay ngay a kasta metten ti kabsatko, Nanang? Ay, tulongannak, Wilma, anak. Yawidta ti kabsatmo. Wen, Nanang. Ngem no talaga a dina kayat, diyo piliten, Mare. Saan a bale, ta diak baybay-an ditoy balay. Basta saan nga aglibas a pumanaw, a. Masapul a mayawidmi ti kabsatko, Nana. Ta ipa-check up mi laengen. Nangngegyo met ti kuna ti doktor, Nanang. Masapul nga agagas ni Ramon. Ay, wen ngarud. Bunga kano ti nalabes nga stress gapu iti nakaro a panagpampanunotna ti kastoy a mapaspasamak kenkuana ita. Wen ngarud, Nanang. Nalabit, nasakitan iti husto gapu iti panangisina ti nobiana kenkuana. Ken ti pannakapaayna iti ninamnamana a kaaddat daga ken balayna, Nanang. Ay na, basolta, anakko. No saanta koma a pinadakes ni Joyce kenkuana, ken no saanta koma a winaldas ti impawpawitna a kuartana, saan koma a napasamak ti kastoy. Wen ngarud, Nanang. Isu nga anusantayo nga ipaagas ti kabsatko. Biag ti tao. O ket, Kumusta met ngay ti rikna ti asidegen a maikasar iti lalaki nga inar-arapaapmo a pakiasawaam, friend? Ay, na, Terry. Kastoy gayam ti riknana sika. Excitedak a kasla madandanagan. Mixed emotions a kunada. Apay a madanaganka, ket nakaset metten ti amin. Dayta la mangurayna iti aldaw ti aramidem, ano? Ag-beauty rest ka ketdi, a? Kayatmo ngarud, a no makken dagita dark circles dita aglawlawdeg ti matam, inton kaaldawan ti kasaryo. Wen met ngamin, iha. Dikan sa pay makaturturogen. Laglagipem, mano nga aldaw laengen ti palabsen agkasarkayon ken ni Javon. Papa? Wen ngarud, a? Estresem laeng ti bagbagim nga awan gapgapuna. Ti nasayaat, umayka ketdi ta mapanta kitaen diay gown nga impa-adjustmo. Nag-text ngamin tay gayyemko a Bating. Inka kano ipadas, ta no mabalinen, iyawidtan. Kasta kadi? O, sige ngarud. Mapantan, Terry. Apay, Javon? Ania ti orasen? Itaka la a sumagpet. Nalipatam kadin a kasaryo ken ni Carol inton bigat? Kua, Mama. Adda inatendarak a party. Nakainumkan sa pay. Malala, inka ngarud maturogen. Ta masapaka nga agriing inton bigat. Nakababain no maladawka idiay simbaan. Ania ngamin ti pakadanaganyo aya, Mama? Wen kadi? Addan sa awagmo. Amangan no napateg nga awag dayta, iho. Bay-anyo pay dayta nga awag. Ala, panawankayo, ta maturogakon. Javon, nakaragragsakak. Siakon ti karagsakan a babai ditoy rabaw ti daga. Ngamin, sika ti agbalin nga asawak. Kastaak met, Carol. Adda itan ti mangkasar kadata, Javon. Mangrugin ti seremonia ti kasarta. Saanyo a patuloyen ti kasar! Ha? Javon? Masikogak! Ket dayta a lalaki ti ama ti sikogko! Ha? Javon? Ania ti kayat a sawen daytoy? Ha? Ay, diak ammo, Carol. Diak am-ammo dayta a babai. Ania ti kayat a sawen daytoy, Javon? Ania ti mapaspasamak? Asino dayta a babai, Javon? Ay, Papa! Dinak awagan iti papa. Imbabainmo ti anakko. Javon! Takderam ti sikogko. Siak ti inkallaysam ta masikogakon. Javon! Pudno kadi ti ibagbaga daytoy a babai? Agsaoka, Javon! Dika agulimek a kasta! Agsaoka! Ti awanan bain a lalaki. Diak la impagarup a maaramidna kaniak ti kasdiay. Nagsakit, Terry. Carol, friend, diak met inamnama a kastoy ti mapasamak. Ala, dika nagladingit. Imbag kunam a, ta naammoantayo a dagus ti burikna. Kasano laengen no natuloy ti kallaysayo? Nakababain ti napasamak, Terry. Inlawlaw-annak daydiay a tao. Ala, dika unay agladladingit. Lilipas din yan, friend. Malipatanto met laeng dagiti tao daytoy a napasamak. Itay pay nga umaw-awag daydiay a Javon. Ngem, diak sinungsungbatan ti awagna. Ha? Ta apay kano? Nagpuskol met ti rupana. Dimo sungsungbatan, friend. I-block mo ketdin, a. Awanen ti rumbeng a pagsaritaanyo, ano? Dika la nagpampanunoten, Javon. Uray siak nga inam, naibabain idiay simbaan. Diak ammo no ania ti rumbeng nga ibagak ken ni Carol ken iti amana. Pakawanendak, Mama. Diak ammo a kastoy ti mapasamak. Saan a siak ti rumbeng nga pagkidawam iti pammakawan. Ta uray siak, diak kanunongan dayta nga inaramidmo. Saankon a makontak ti cellphone ni Carol, Mama. Apay, namnamaem kadi pay a mapakawannaka? Mama. Ayabam ti nasikogam a babai ta agsaritakami. No pudno man bilang ti ibagbagana, nasken a takderam ti inaramidmo. Ngem ni Carol ti ay-ayatek. Agulimekka! No pudno nga ay-ayatem ni Carol, dimo koma inaramid ti nangsikog iti sabali a babai. Carol, anak, siguradoka kadi ti dayta a pangngeddengmo? Wen, Papa. Idiayak pay laeng siudad nga agnaed. Diak makalipat no addaak laeng ditoy lugartayo. Adda kenka dayta, anakko. Diak koma kayat, ngem no kasta ti kayatmo nga aramiden, awan maaramidak. Agsubliak met laeng, Papa. Kayatko laeng ti makailiwliwag. Nagsakit pay la ngamin iti barukongko agingga ita. Tunggal malagipko ti kasdiay a napasamak. Ami. Oh, apay a kasta ti langam? Pampanunotem kadi pay laeng ti ex-mo? Lipatemon, ta siak ti nasken a panunotem ita. Data a dua. Kayatnaka kano a makita ken makasarita ni Mama. Oh, sure. Kasta met laeng ti kayatko a mapasamak. Ay, diak la impagarup. Agkaduata itan. Saan a kas idi nga ilimlimedta ti panagkitata. Naimbag la ketdin a, ta dinata matiltiliwan ti ex-mo idi. Dimo koma ipalagip ti napalabas, Ami. Jayvon, ania ngarud ti planom ita maipapan kadata? Saan pay la a dayta ti panunotem. Ta pudpudotan pay laeng ti napasamak iti kallaysami koma ken ni Carol. Okay. Ngem siguraduem a, a no data ti agkasar, ket awanto koma ti manglapped iti kasarta. Ami. Ket kaano ngarud ti panagkitami iti inam? Ay na, excited-akon a makisarita kenkuana. Kumustaka met ditoy siudad? Pasensiakan a no itaak la nga makapasiar ditoy dagusmo. Busy-ak ngamin iti trabahok, friend. Nasayaatak met, Tere. Ta uray kaskasano, makailiwliwagak. Ken adu dagiti naam-ammok a gagayyemko ditoy. Pasaray isuda ti kaduak a rummuar no kua. Very good. Kasta a. Life must go on. Kunak la ketdin a no agpukpupokka pay la nga agingga ita. Awan met ti nasayaat a mapasamak kaniak no saanak nga ag-move on. Correct. Gapu iti dayta, sige, agpelleska ta rummuarta. Mapanta ag-shopping. Ilibreka. Kakaisuna nga addaak manen ditoy. Alan, agpelleskan a ta urayenka. Apay a kasdiay ni Mamam, Jayvon? Kasla saan met a naragsak iti kaaddak ditoy balayyo. Dinak sa met kayat nga agbalin a manugangna. Maawatam koma ni Mama. Saan la ngamin a naruam iti kaaddam ditoy. Ti kunam ketdi, dinak maaklon nga agbalin a manugang. Ta daydiay pay la a Carol ti kayatna a para kenka. Ta ngiwatmo, amangan no mangngegnaka ni Mama. Agpayso met, dina maaklon a siak ti pinilim. Ala, rummuarka ketdin ditoy kuarto, ta mangantayo. Ur-urayennaten ni Mama iti kusina. Ayan ni Ami, Jayvon? Kellaat met lattan a nagpukaw idi nalpas a nangan. Simrek manen iti siledmi, Mama. Oo. Kitaem man dayta a galad ti babai a nangisukatam ken ni Carol. Talaga nga agduma ti ugalida ken ni Carol. Nalaing a makilangen ni Carol idinto ta dayta nga Ami, ay saan, ta kanayon a nakapupok iti siledyo. Mama. Ket sapay la koma, ta naragsakka iti babai a pinilim. Agurayka. Malagipko. Di met kunana a masikog idi? Oh, mano a bulan ti naglabas, di metten dumakdakkel ti tianna. Saan a pudno a masikog, Mama. Ania? No kasta, inallilawnatayo amin. Wen, Mama. Ania? Ket baybay-am latta a kasdiay ti inaramid dayta a babai. Mama, saantayon a maisubli ti amin. Isu a baybay-anyo latta koman. Diak ammo no ania ti rumbeng a panunotek, Jayvon. Nagdakkel a riribuk ti pinarnuay dayta a babai. Ta agingga ita, diak pay laeng ammo no kasano a sanguet da Carol ken ti amana. Naladawka manen a nagawid. Nagkapkapuam. Sadino pay koma? Idiay trabahok a. Imbagak met nga ag-overtime-ak. Diak patien! Imposible a! Adda ketdi kasinsinnarakmo a, isut' ammok. Managatapka la unay, Ami. Awan madi nga ar-aramidek. Ania ti ammok ngay? Amangan no sinubliam daydiay a Carol. Wenno saan, adda manen kabarbaro a karelasionmo. Dimo ammo ti ibagbagam. Masiguradok a no ania ti inaramidmo ken ni Carol, isu met ti aramidem kaniak. Babairoka ngamin. Agulimekka man. Agat-atapka iti angin. Kastam latta nakanayon. Ayan ti cellphone-mo? Kitaek. Darasem! Hello, Tere! Ren, nakaawagka met. Kayatka a kumustaen, friend. Busy-ak ngamin ita. Diak makasarungkar kenka. Kunak a no maaddaanak iti gundaway, ikuyogko ni Papam nga umay dita. Ket wen a, kinapudnona, mailiwak metten ken ni Papa. Kayatkon a makita. Mano a bulan a diak nagaw-awid. Ay na, maragsakan la ketdi daydiay. Ngem, awan pay met ngamin orasko, friend. Sikan a ti agawid. Kaano kadi ti panagawidmo, ha? O, sige, sige. Asikasuek laeng dagiti mapanawak ditoy. Nangruna iti ayan ti trabahok. Masapul a makapagpakadaak a naimbag. Ala ngarud, friend. Inton nakasaganakan nga agawid, awagannak wen ta sabtenka. Wen, Tere! Ami, agsaritata man a naimbag. Ha? Nabayagen a kayatka a makasarita. Ngem madlaw a likliklikannak. Madlaw met ngamin a didak kayat nga agbalin a manugang, Mama. Kunam a masikogka, ngem saan met gayam. Apay a siak ti pangibagaanyo iti dayta? Iti anakyo a? Ania a klase ti panagsungsungbat dayta? Sika ti nagiskandalo iti mismo a kasar ti anakko. Naragsakda koma itan ken ni Carol no saan a gapu kenka. Ammok met ket a daydiay a Carol ti kayatyo a para iti anakyo. Ket diyo maaklon ti kaaddak ditoy. Wen, ta isuda talaga ti naikari iti tunggal maysa. Ti kunayo a. Ania ti kayatmo a sawen? No pudno a naikarida iti tunggal maysa, apay ngarud nga intulok ni Javon a mariribuk ti kallaysada? Ni Javon to pay ti nangplano no kasano a riribukek ti kasar, tapno saan a matuloy. Ania? Ami. Ania ti kayat a sawen daytoy, Javon? Pudno kadi ti ibagbaga daytoy a babai? Ibagamon ti agpayso, Javon. Pudno met, saan kadi? Sika ti utek ti amin, no apay a saan a natuloy ti kasaryo ken ni Carol? Imbagam nga agpammarangak a masikog, ta dimo kayat nga ikasar daydiay a babai. Sumardengkan, Ami. Nabannogakon nga agpampammarang, Javon. Siak la a kanayonan ti kammali. Nasken met a maammuan ni Mamam a sika met laeng ti akinpanunot iti daydiay. Ania? Pudno kadi amin nga ibagbaga daytoy a babai, Javon? Ami, sumardengkan, ha? Nasken a maammuan daytoy a baket ti amin. Sumardengkan, kunak. Tinungpanak! Ita met la. Alaem amin a gargaretmo, ta pumanawkan. Naimbag ta nalagipmo pay ti nagsubli, iha. Mailiwak ngaminen kadakayo, Papa. Ken kas iti imbagak idi, mapanak la agiliwliwag iti sakit ti nakemko. O ket, kumusta ngaruden ti riknam? Nakailiwliwagka kadin? Wen, Papa. Oh, maragsakanak iti dayta a naibagam, anakko. Nasayaat unay ta nakalipatkan. Ket agyamanak met kadakayo, Papa. Kasta metten ken ni Tere a gayyemko. Dakayo ti nangpatpatibker kaniak. Saandak a binaybay-an, Papa. Ibagam ti agpayso kaniak, Jayvon. Pangngaasim! Mama, pakawanentak koma. Ita la a maamirisko ti amin. Aklonek, siak ti akingapuanan ti amin. Diak kayat nga ikasar ni Carol idi. Isu a kinasaritak ni Ami a limed a karelasionko. Kunak ngamin no ni Ami ti ay-ayatek. Ngem idi naammoak ti pudno nga ugalina, napukaw ti panagayatko. Adayo gayam a nasaysayaat ti ugali ni Carol ngem ni Ami. Napaneknekek dayta idi nagkaduakamin iti maymaysa a balay. Nagalas gayam ti ugali ni Ami, Mama. No kasta, pinaggiddanmo da Ami ken Carol? Duada idi a nobiam? Wen, Mama. Banag a pagbabbabawiak unay ita. Nailaw-anak. Nagdarasudosak. Ha! Dayta ti maganabmo. Ita, agbabawika. Ha! Gapu iti dayta nga inaramidmo, saankan a maikari ken ni Carol. Nasingpet ni Carol, ket saanna a deserve ti lalaki a kas kenka. Tulongandak koma, Mama. Kayatko a makasarita ni Carol. Agkiddawak iti pammakawan. Ket no mapakawannak, ituloymi ti agkasar. Ladingitek, ngem mabainakon nga umasideg kadakuada, Jayvon. Ad-adda a pimmintaska a nagnaed iti siudad, a, friend? Ha? Carol, wait. Ah? Makitkitam kadi ti babai nga agturong ditoy ayanta? Looks familiar. Ha? Wen nga agpayso. Isu dayta diay nanglapped iti kasaryo koma idi ken ni Jayvon. Hi, Carol. Addaka gayamen. Nabayag met a nagpukawka ditoy lugartayo, a. Agyamanak ta nakitaka. Adu ti kayatko nga ibaga kenka, Carol. Hoy, ania't masapulmo? Pangngaasim, dika manen agiskandalo. Ta no agaramidka ti diak magustuan, ibabainka met a kas iti panangibabainmo idi ti gayyemko. Diyo pay gayam nalipatan daydiay a pasamak. Linipatmi daydiay, ngem gapu ta nakitadaka, maipalagip manen ti napalabas. Pakawanendak koma. Ngem saan la a siak ti akinplano iti daydiay. Unfair met a no siak laeng ti pabasolenyo iti amin. Apay a kasta ti ibagbagam kadakami? Awanen bibiangmi kadakayo ken ni Jayvon. Ay, kinapudnona, nagsinakamin ken ni Jayvon. Ket adu ti kayatko nga ipalawag kenka, Carol. Isu a no ikkannak iti gundawayko a makisarita kenka, pagyamanak, ken kayatko metten ti agkiddaw iti pammakawan. Ala, Carol, ikkanta iti gundawayna nga agpalawag. Basta siguraduam laeng nga pudno amin nga ibagam kadakami, ha? Wen, adu ti maiparangko nga ebidensia iti amin nga ibagak kadakayo. Naimbag nga orasmo, Carol. Ha? Sika? Please, agsaritata koma. Ala, sumrekka. Agyamanak. Ania't gagaram? Pakawanennak koma. Ammok a dakkel ti nagbasolak kenka. Napalabasen dagidiay. Linipatkon, Jayvon. No kasta, napakawannakon. Diak kayat ti agimula iti sakit ti nakem, Jayvon. Isu a napakawankan. Oh, agyamanak, Carol. Agyamanak, Carol. Oh, saan, Jayvon. Dinak arakupen. Ta nabayagen a nagsinata. Ay, sorry. Ngem, mangrugita manen. Total, awan met formal break-up ta? Saan kadi? Ladingitek. Ngem saanen a mabalin, Jayvon. Ania daytoy inyawarmo kaniak, Carol? Ha? Sure ka? Wedding invitation? Pasensiakan a, no inlimedko kenka ti maipapan iti kaaddat nobiok, friend. Mabainak ngamin. Ay na! Kamaudianan, a. Nakasapulka met laengen iti kasukat daydiay a Javon. Sapay koma ngarud, ta awanen manglapped iti kasaryo. Natraumaak idi damo sika. Awan met siguron. Ken napaneknekakon ti kinapudnona kaniak. Finally! Ay, ket maragsakanak para kenka, friend. Mama. Dayta ti nagankanabmo. Nasingpet ni Carol, ngem pinaluspusam. Awan karbengam a masakitan. Ta sika met ti immuna nagpasakit kenkuana, saan? Amangan no mabalinyo pay a kasarita ni Carol, Mama. Isu ti ay-ayatek. Ti kayatko nga ikallaysa. Dimo ipilit ti bagbagim kenkuana, ta addan sabali nga ay-ayatenna. Ket agkasardan iti mabiit. Ken maysa, kalpasan ti inaramidyo ken ni Ami, adda pay la rupam nga agsubli kenkuana. Ha! Agbainka koma met a, anakko. Mabuhay ang bagong kasal! Agyamanak, Tere. Nagragsakak. Nagadu ti dimmar-ay iti kasarko. Ay na, no ammom laeng, pinagbantayko dagiti gagayyemko dita ruangan ti simbaan. No adda madlawda a madi ti tigtignayna, ket dida pastreken. Sika talaga. Carol, kablaawankayo ti nagasat nga asawam iti naragsak a panagkallaysayo. Javon, naimbag man ta nakadar-ayka iti kasarmi? Wen, kaduak ni Mama. Kasta kadi? Ngem saanakon nga agbayag. Adda pay ngamin trabahok. Itedko laeng toy regalok kadakayo. Ulitek, naragsak a panagkallaysayo iti asawam. Agyamankami, Javon. Sige, mapanak pay. Napanen. Madlaw a naliday. Ngem ammom, friend, kinapudnona, kasta unay ti panagdanagko iti madama ti seremonia ti kasar. Ah? Ta apay met? Wen a, ta ti ammok, agiskandalo ni Javon, ngem saan met gayam. Saanna met siguro nga aramiden ti kasta. Awan ti rason, Terry. Wen met ketdi, a. Ngem basta, isu ti sipsiputak itay. O, ala ketdi, asikasuentan dagiti agsangpet a bisita, friend. Ah, sige. Ay, no, kablaawanka manen, friend. Sapay koma ta naragsakkan iti agnanayon. Agyamanak, friend. Biag ti tao. Nalpasen ti ar-aramidek, Lyra, anakko, ania ngaminen ti kunam nga ibagam kaniak? Umakar ti gayyemko iti maysa a pribado a pagadalan ditoy lugartayo, Nanang. Ket? Kayatko met ti agadal iti pribado a pagadalan. High school ka pay laeng met, anakko. Ket adda met high school idiay, Nanang. Kayatko met ti umakar iti private. O sige, no kasta ti kayatmo, sika ngarud ti masurot, anakko. Agyamanak, Nanang. Ay na, naimbagka pay, maawatannak. Ngem no ni Tatang, kontraenna ti amin a kayatko. Kontrabida talaga. Mangtedka iti kuarta, Benson, lakay. Ananon ti kuarta, baket? Usaren ni Lyra. Umakar ngamin iti pribado a pagadalan. Isu ti kayatna. Ania? Ket, immannugotka met a dagus? Isu ngarud met ti kayatna, lakay. Suportaranta lattan, tapno saan nga agsakit ti nakemna. Dayta ti diak kayat kenka, baket. Ta no ania ti imbaga diay anakmo, tungpalem a dagus. Awanen ti adu pay a sao, mangtedka ketdin. Saan a bale ta para iti anakta ti ar-aramidek. Agdisdesisionka, siksika. Inton sumaruno, pakaammoannak met a nga umuna, ta pagsaritaanta pay a naimbag. No diak patgan ti kiddawna, awan a, amangan no gumura kadata a dadakkelna. Papanam ngay, Mare? Adda man ilakadko a papeles, Mare Sally. Papeles? Ni, para iti ania dayta ngay? Agabroadkan sa metten? Saan, Mare. Para idiay pagadalan a pagakaran ti anakko. Ah, no kasta, umakar ni Lyra iti pagadalan, Mare. Wen, Mare. Ni, apay met ngay? Isu met ti kayatna. Diak kayat a paayen ti anakko. Ta amangan no guraendakami a dadakkelna. Rabiin, ngem awan pay naluto a makan. Kasangsangpetko laeng, aginanaak la biit. Sadino ti ayan ni Lyra aya? Adda siguro iti siledna a. Apay ngamin a dimo ipaon nga agluto? Nabannog ti anakmo. Adu kano ti inaramidda idiay pagadalan. Ket saanen nga aggunay ditoy balay? Ultimo agluto ken aglaba, dina ammo. Kitaem dagiti anak ni Kumare Masali. Uray kasangsangpetda a naggapu iti pagadalan, tumulongda latta nga agtrabaho idiay balayda. Addaytaka manen, lakay. Ikumparam manen ti anakta iti sabali a tao. Pudno met ngamin. Panpanuynuyamto met ngamin ti anakta, isu a kasdiay. Ala, huston. Agulimekkan. Dika madanagan, ta mangpanunotak iti pamuspusan tapno saanta a pagap-apaan dayta panagluto ditoy balay. Naimbag laengen ta nadanonkayo ditoy balayyo, Nana Rosita. Apay, balasangko, adda masapulmo? Agsapsapulak ngamin iti babaonen, Nana. Amangan no mayatkayo. Ha? Aniat maaramid aya? Agluto, agdalus, ken aglaba laeng, Nana. Dayta laeng gayam. Mayatkayo, Nana? Diak ngamin masango nga aramiden dagita. Uray ag-stay out kayo lattan. Mangrugikayo iti alas 6 iti agsapa. Ta diay panaglutoyo iti pagarmusaran ti anakko a mapan ageskuela. Ken uray agawidkayonto ti alas 4 wenno alas 5 iti malem. O, sige. Mayatak. Basta mayat met ti sueldo, a. Ay, wen a, Nana, no sueldo ti pagsasaritaan, awan ti parikut iti dayta. Kaano ngarud a mangrugiak? Inton bigat met laeng, Nana. Urayenkayonton idiay balay, ania? Naimbag a bigatmo, Benson Barok. Ne, dakayo met gayam, Nana. Nasapakayo nga immallatiw ditoy balay, a. Napateg sa ketdi ti gagarayo. Umunegkayo, Nana. Agyamanak, Barok. Siak ti innala ni baketmo a babaonenyo. Ha? Babaonen? Dina kadin adakamat kenka? Ne, awan met imbagbagana a kasta, Nana. Kasta aya? Nay, naglutokan sa metten. Karaman iti trabahok ti agluto. Wen a, nakalutoakon, Nana. Ta awan met ti dadduma nga agluto, ket masapaak a mapan iti trabahok. Ay, ala, saan a bale, Barok. Siakton no sumaruno. Aniaka metten, Maricel? Apay manen a kasta ti tono ti bosesmo, sika, Benson? Apay a dimo imbagbaga kaniak a nangalaka iti babaonen ditoy balay? Nalipatak la nga imbaga. Talaga a nangalaakon iti babaonen tapno awan pagapaanta. Ta ni, diak met ngarud masango ti agluto ken aglaba no dadduma. Ay, nabaket. Imbes nga isurom diay anakta nga agluto ken aglaba, saan met. Spoiledem met ngamin unayen. Kasano a makasuro no kasta laeng? Ubing pay ni Lyra, lakay. Ania ngarud ti namnamaem kenkuana? Maymayat met laeng no ti panagadalna laeng ti pamaysana. 15-nan, baket. Rumbeng la a masuronan dagiti trabaho. Nagsimple a trabaho, ngem awan pay ammona nga aramiden. Ay na, maymayat met laeng no adda ti babaonen, lakay. Ay, no kasta kanayon, saanka a makatulong iti anakmo. Amangan no sika pay ti mangisagmak iti anakmo iti kasta nga ar-aramidem. Dika man agsao iti kasta, sika, Benson. Mangisagmak a sasawem met. Overthinking ka la unay ngamin, isu a ti la ibagbagam. Ar-aramidek ti kabaelak para iti anakta, tapno saan a mayadayo ti riknana kadata. Ania a mangiturong iti kammali a dalan met a sasawem dita? No awan nasayaat nga ibagam, agulimekka lattan. Masansan kano met ti apayo ken ni lakaymo, anakko. Apay, nagpulong manen daydiay a Benson kadakayo, Tatang? Diak pay nakasarita ni Benson. Ti kaarrubayo ti nakadamagak. Diyo ammo ti ugali daydiay a Benson, Tatang. Apay, kabkabilennaka aya? Saan met ketdi. Ngem kasla ti kayatna ket agrigatkami iti anakna. Kasano met a naibagam ti kasta, anakko? Idi immannugotak nga umakar ni Lyra iti pribado a pagadalan, nagadu a saona. Idi nangalaak iti babaonen tapno adda agluto, agdalus ken aglaba, kinontrana manen. Gastos met ngamin ti ar-aramidem, anakko. Panunotem kadi, no iti pampubliko a pagadalan ti pagadalan ni Lyra, makatipidkayo. Sa maysa, saanyo a kasapulan ti katulong. Pagtitinnulonganyo a ti maaramid iti uneg ti pagtaenganyo tapno makatipidkayo. Nalaka ti agsao ngem narigat ti mangaramid, Tatang. Maymayat latta no adda babaonen. Parikutyonto ti pangalaanyo iti pasueldoyo a. No saan a kayat ni Benson ti tumulong, kissayak diay savings mi, Tatang. Ania? Nana, kanayonkay sa metten iti ayan da Mari Maricel. Wen a, ta innalanak a babaonen, Sally. Babaonen? No kasta, nangalada gayam iti babaonenda? Wen a, ta dina kano met masango ti agluto, aglaba ken agdalus. Ket ni Lyra ngay nga anakda, Nana, balasang metten daydiay. Adda dita balayda. Agkulkulong met iti siledna. Sa la rummuar no mabisin wenno agdigos. Ay, ngem ammoyo, Nana, nadlawko man. Pampanuynoyan ni Mari Maricel diay anakna. Dinan sa met ngamin kayat a maisuro iti trabaho. Diak ammo a, balasangko. Nanang, kayatko met ti maaddaan iti nginginaen a cellphone. Tay kasla cellphone ti kaeskuelaak. Kastoy man, o, kitaenyo ditoy ladawan. Ay, anakko, kaano laeng idi ginatangtayo ti cellphone mo? Blurred met ti kamerana. Saan a napintas ti quality ti kamerana. Kastoy a cellphone ti kayatko, Nanang. Ania? Ala, siak ti makaammo. Igatanganka, anakko. Ay, agyamanak unay, Nanang. The best ka talaga. Ania manen dayta naka-eco bag nga inyawidmo, baket? Saan a para kenka daytoy, Benson. Para idiay anakta. Baro a cellphone-na. Manen? Kabarbaro pay la tay cellphone-na, a. Gimmatangka manen? Di bale a, ta adda met savings tayo, ken agsusueldota met. Ay na, saantayo nga agur-urnong para iti kakasta laeng a banag, baket. Panunotem koma met ti bannogta, a. Ulitek manen, a, para iti anakta daytoy nga ar-aramidek, saan a para iti bagik. Saan a nasayaat ti kasta nga ar-aramidem. Saan a gapu ta kiniddawna ket itedmo a dagusen. Saan a kasta ti husto a panangpadakkel iti anak. Ammom, Benson, awan pay napuotak nga inayonannak. Kontrabidaka a kanayon. Paset ti panangipategko daytoy iti anakta. Ti kayatko, naragsak a kanayon. Saan a nasayaat ti kasta nga ar-aramidem, anakko. Agtipidka koma met, a. Kasta a kanayon ti ibagbagayo met, Tatang. Naimbag pay ni Nanang. No adda dawatek, itedna a dagus. Saan a kas kadakayo. Diak la kayat a mairuamka, anakko. Sikanto ti nakakaasi. Kasano koma a nakakaasiak? Naragsakak ketdi a ta maited amin a kayatko. No maammuan ni Lolom dayta, sigurado a bagbagaannaka daydiay. Asino ngamin ti nagkuna nga agipulongkayo manen? Saan nga amin a banag ket pakibianganyo. Sige, panawankayon ta adda pay papanak. Sabado ita, anakko. Sadino manen ti papanam? Kaduak dagiti gagayyemko. Nagpakadaakon ken ni Nanang itay ket pinalubosannak. Narigat a mabagbagaan ti anakta gapu iti kasta nga ar-aramidem. Apay a siak ti pabasolem no saan a kayat ni Lyra ti dumngeg kenka? Kasano ket itedmo met amin a dawatenna nga uray saan met unay nga importante? Saan a siak ti pabasolem, Benson. Ta bagim ti pabasolem. Kontrabidakanto met a kanayon. Saanko a kontraen ti ar-aramidem, baket, no ammok a pagsayaatan ti anakta. Pangaasim, Benson, dinak rengrengen. Panagkunam kadi, ket nasayaat ti kasta a panangpadakkelmo iti anakta? Nan, mangtedka ketdi iti kuarta ta agsueldo manen ni Nana Rosita inton bigat. Pasensiakan, Maricel. Ngem saanakon nga agtrabaho ditoy balayyo inton umay a bulan. Ah? Apay ngay, Nana? Nabayagakon nga agtrabtrabaho kadakayo. Baketakon, diakon kabaelan ti agtrabaho. Okay, saankay a lapdan no kasta ti planoyo. Pagyamanak ta maawatannak. Dikay madanagan. Tumulongak nga agsapul iti kasukatko. Saanen, Nana. Siakon ti makaammo no maipapan iti dayta a banag. Ania ti masapulmo, Benson, anakko? Tatang, agparikutak ngaruden. Ha? Ania ti napasamak aya? Talaga a nayadayon ti rikna ti apokoyo kaniak, Tatang. Sipud high school agingga ita a kolehiyo, spoiled iti inana. Dina ammo ti tumulong iti trabaho idiay balay. Dina ammo ti agtipid. Ken kasla immatap kaniak nga amana. Wen a, ta kanunongan met ti inana ti kasta nga aramidna. Ipagarup siguro ti asawam a pagimbagan ti anakyo ti kasta nga ar-aramidenna. Dina mapanunot nga amangan no isu ti pakaisagmakan ti anakyo no dumtengto ti aldaw. Tulongandak koma, Tatang. Kasaritayo man ni Maricel. Bareng denggendakayo. Kumustakan, Lyra, apok? Nasayaat latta met, Lolo. Ay, ni Nanang latta ti kasaritayon a. Ta adda pay atendarak a birthday party. Nakaumayka met, Tatang. Manang, dakayon ti makaammo a makisarita ken ni Lolo. Amangan no maladawak iti papanak. O, sige, mapanakon. Agan-annadka, anakko. Adda kadi ibagayo, Tatang? Anakko, apay a kasdiay ti kawes ti anakmo? Makitkita ti tianna. Tatang, kasdiay ti uso ita. Apay kadi? Ay, balasangen ti anakmo, Maricel. Isurom koma iti husto a dalan. Ket kasta met ti ar-aramidek, Tatang. Ania ti panagkunayo aya? Ipalubosko aya met a maisagmak ti anakko? No kanayonmo a konsentien ti anakmo, amangan no mayaw-awanto. Saan a dakes a bagbagaam. Saan ngamin a kiddawenna ket itedmo nga uray saan met nga importante. Ti priority ita ket ti pagragsakan ti anakko, Tatang. Diak kayat a guraennak a kas iti amana. Biddut ti kasta a wagasmo, anakko. Saan a panangisakit ken panangipateg iti anakmo ti kasta. Panangispoil ti kasta nga ar-aramidem, anakko. Sadino tayen ti anakta, baket? Awan pay text-na. Sigurado a saan pay a nalpas ti birthday party nga inatendaranna. Ket no rabiin? Ay, saanen nga ubing diay anakta. Kasano no adda dakes a mapasamak kenkuana? Ay na, iyadadayom koma, Apo. Addaytaka manen a kunak. Ag-overthink-ka man ngaminen. Adda panunot ti anakta. Awan kadi ti panagtalekmo kenkuana? Pinalubosam pay la ngamin. Ania ngarud ti kayatmo? Ipupokta ti anakta ditoy balay? Saan a kasta ti kayatko a sawen. Istriktoam koma met a no maipapan iti kakasta a banag. Nangruna ket dimo met makitkita no ania ti ar-aramidenna idiay. Dimo ammo no pudno a birthday party ti napananna wenno ania. Ay, nalakay, agawidto kadi latta. Negatibo la a kanayon ti adda iti panunotmo. Apay nga itaka la a nagawid, Lyra? Alas 6-en iti agsaba. Sadino ti nagturogam idi rabii? Iti ayan ti gayyemko, Tatang. Adda met ti balaymo a pagawidam. Didak man sermonan ta napuyatak. Amangan no ania pay ti maisawangko kadakayo. Pagsayaatam ti pampanunotek. Pagsayaatan? Wow! Kaano pay met? Ket no kanayon a kontraenyo dagiti ar-aramiden ni Nanang para kaniak. Gapu ta diak kayat a sabali a dalan ti maturongmo. Ania man daytan aya, Benson? Kasaritayo man ni Tatang, Nanang. Kayatkon ti aginana, makaturturogakon. Ala, inka maturogen, anakko. Wen, Nanang. Apay manen aya nga ung-ungtam ti anakta? Damdamagek laeng, nagturoganna idi rabii. Agruam iti kasta nga ar-aramidenna. Agawid no kaykayatna. Paset ti biag ti balasang ti kasta, lakay. Dimo istriktuan ti anakta, ta amangan no agrebelde. Baket, ayan ni Lyra? Adda idiay banio. Apay a saan manen a simrek? Manon nga aldaw ti langanna, a. Ha? Ania ti mapaspasamak iti anakta? Apay nga agbakbakuar? Diak ammo, a. Ala, ta mapanak man iti ayanna. Ania ti kayat a sawen ti pregnancy test a nakitak iti basuraan, anakko? Pakawanendak koma, Nanang. Ngem masikogak. Ania? Ania ti inar-aramidmon? Kasano ngaruden ti panagadalmo ita? Maysa a tawen laengen ket makalpaskan iti kolehio. Nailawanak, Nanang. Anianto laengen ti panunoten dagiti tattao, dagiti kaarruba, dagiti kakabagiantayo? Sorry a talaga. Diak ammo no ania ti nagkurangak. Ta apay a naaramidmo ti kasta? Sigurado a siak ti pabasolen ti amam iti kasta a nagtungpalam. Basolmo no apay a kasta ti napasamak iti anakta, Maricel. Natangken ngamin ti ulom. Apay ngay a siak ti pabasolam? Gapu ta konsintidorka nga ina, kammal iti wagasmo a mangpadakkel iti anakta. Ania ngay ita? Naisagmak la ket ngaruden. Awan ti sabali a pinanunotko no di ti pagsayaatanna, ken tapno makaturpos iti panagadalna. Sipud pay ubing ni Lyra, itedmo amin a dawatenna. Uray naminsan, diak pulos nangngeg a binagbagaam ti anakta. Wen a kanayon ti sungbatmo tunggal adda ti ibagana. No kontraenka, agungetka. Sa ita, ibagam nga awan ti basolmo. Diak nagayatan ti kastoy a napasamak iti anakta. Saan a pulos, Benson. No dimngegka koma kaniak, saan koma a napasamak ti kastoy. Awanen! Nailaw-anen ti anakta. Ania ngay, ket agungetkayo met no adda ti ibagak. Siak a kanayon ti kammali iti imatangyo. Ita, sika ti pabasolen dagiti tattao. Kanayonmonto met nga ungtan ni Benson no kasdiay a bagbagaannaka. Tatang. Saan ngamin a nasayaat a no ania ti kiddawen ti anakmo, itedmo met a dagus. Di uray man agsakit ti nakem ni Lyra no saan a mapatgan ti kayatna. Ti napateg, mayadayo iti mabalin a pakaisagmakanna, anakko. Nagbiddutak, Tatang. Husto ti asawak. Biddut ti wagasko a nangpadakkel iti anakko. Sakbay nga agplanoka ngamin, anak, kasaritam pay a ti asawam. Pagsaritaanyo nga umuna no ania ti rumbeng a maaramid sakbay nga agiwayatka iti addang. Dika agdesision a siksika laeng. Agtinnulongkayo nga agasawa para iti masakbayan ti pamiliayo. Ita ta nakapasngaykan, anakko. Ania ti planom? Ituloyko ti ageskuela, Nanang. Saanen. Ta amangan no masayang manen ti gastos. Makiasawaka laengen. Intarayannakon ti nakasikog kaniak. Isu nga awanen namnama a maurnos pay ti amin kadakami, Tatang. Lakay, ikkanta koma pay iti maysa a gundaway ti anakta. Siak ti mangaw-awir iti apokota. Maikarina la ketdi a dinan uliten ti inaramidna. Ken manipud ita, siakon ti matungpal ditoy balay. Ha? No kayatmo ti agadal manen, Lyra, tungpalem amin a kayatko. Suroem ti agtrabaho ditoy balay. Nangruna ket addan anakmo. Wen, Tatang. Ikarik. Biag ti tao. Kurangko pay ti arak. Bukbukam pay ti basok, Jerry. Jackie, nabartekkan. Husto ka man. Itulodkan idiay balayyo. Arak pay. Kayatko ti aglemmes iti arak. Kayatko ti agpapas nga aginom. Isu a please, pagbigiannak koma, Jerry. Agawidta ketdin. Itulodkan idiay balayyo. Saan. Diak kayat ti agawid. Maturogak idiay balayyo, Jerry. Sika ti kayatko a makadua. Ha? Kayat kadi a sawen dayta nga ay-ayatennak met, Jinky? Aklonennak kadi? Saanen a masapul a baliksek dayta, Jerry. Basta agawidtan idiay balayyo. Good morning, Jinky. Ania't orasen, Jerry? Alas 9 iti agsapa. Sorry, Jinky. Diak nagawidan ti bagik idi rabii. Adda napasamak iti nagbaetanta. Pakawanennak koma. Awan rumbeng nga ikiddawam iti pammakawan, Jerry. Ngamin, nagayatanta a dua daydiay. Ket kasanon, data ngaruden? Agayan-ayattan, Jinky? Ket wen a, ania pay koma? Agyamanak a. Ikarik, dikanto paldaangen. Sikanto laeng ti babai nga ayatek. Agyamanak, Jerry. Ket sapay koma ngarud, ta matakderam dayta a karim kaniak. Takderak, babaen iti panangikasarko kenka. Agkasarta koman. Saan pay laeng. Diak pay nakasagana a makiasawa. Nagturogam kadi idi rabii, Jinky? Idiay balay da Jerry, manang. Ania? Naimbag nga orasmo, Krisa. Nabartek ngamin ni Jinky idi rabii. Kunak nga itulodko ditoy balayyo, ngem dina kayat. Isu a pinaturogkon idiay balay. Ala, sumrekkan. Ala, sumrekka pay, Jerry. Ta agmeriendaka pay. Sige, honey. Sika ti makaammo. No kasta, inaklonmon ni Jerry, Jinky? Wen, manang. Siguradoka a naibaw-ingmo a dagus iti sabali ti riknam iti ex-boyfriendmo? Kasinsinayo laeng iti nobiom a. Basta daytoy ti ammok a pamuspusan, manang. Tapno makalipatak. Ha? Ania't kayatmo a sawen? Dimo kuna a panakipbutasmo laeng ni Jerry? Saan met. Adda met panagayatko kenkuana, manang. Isu ngarud nga inaklonko, ta ay-ayatek met. Ala. Sapay koma ngarud, ta dakayon ti talaga nga agkagasat, Jinky. Makinnobioka manen, inton madamdama, agsangitkanto manen, Jinky. Saan siguron, Mama. Ngamin, nasingpet ni Jerry. Saan a playboy daydiay. Dayta ngamin ti madi kenka ket naglakaka nga agtinnag iti lalaki. No adda agarem kenka, aklonem a dagus a dimo pay ammoen ti husto nga ugalina. Mama, nasingpet ni Jerry. Awan makunak kenkuana. Saan a playboy. Napudno kaniak ti nobio. Ala ngarud, sapay koma ta saankanto manen nga agsangit, Jinky. Nakasukatka met, Jinky. Papanam manen? Rummuarkami kadagiti barkadak, manang. Agpuyatka manen, inton kuan, dika manen makastrek iti trabahom. Saan a bale, nasingpet ti bossko. Maawatannak daydiay. Basta ibagak a madi ti bagbagik. Sardengam man ti kasta nga aramidmo, Jinky. Kanayon ti nightlife mo. Dayta ti pagalistuam. Addan nobiom. Isu nga agtalnakan. Makiasawaka laengen, maymayat pay. Mandiak, agpapasak pay nga agbalasang, manang. Ay na, bumaketkan a balasang. Isu a makiasawaka ketdin. 25-ko laeng, manang. Sika ketdi a ti makiasawan. Awan iti panunotko dayta. Sika lattan ti makiasawa. Ta makibingayakton kadagiti agbalin nga annakmo. Ania? Naimbag nga orasyo, nana. Adda kadi ni Jinky? Ha? Ni, apay? Dina imbaga iti iruruarna? Rimmuarda kadagiti barkadana. Ha? Dina met imbaga. Ay, unayen daydiay nga anakko. Ala, ala, sumrekka pay, iho. Ay, saan, nana. Baliwakto laengen ti sumarungkar. Nene, nene, Jinky! Apay nga agbakbakkuarka? Masikogak, manang. Ania? Asino ti ama ti sikogmo? Ni Jerry, a. Asino pay koma? Ania? Ay, no kasta ngarud, ayabam ti nobiom ditoy balay. Ta pagsasaritaantayon ti kallaysayo. Saan. Diak kayat ti makikasar, manang. Diak pay kayat ti maitali. Ania? Ket ni, masikogkan? Uray a, narigat ngamin ti makikasar a dagus. Narigat ti agdardarasudos, manang. Kasta ti saom, ngem dimo pinanunot ti ibunga ti inaramidmo. Nagpasikogka a dagus, ket dika met gayam desidido a makiasawa. Diak met ngamin ammo nga agbunga ti pannakailaw-anmi ken ni Jerry, manang. Nini, ania a klase ti panagrasrason dayta, Jinky? Saan a bale. Dinak met siguro itarayan ni Jerry. Dina pagtallikudan ti responsibilidadna kaniak. Addanto gayamen anakta, Jinky. Agkasarta ngaruden, a. Pasensiakan, Jerry, ha? Ngem awan pay planok a makikasar. Ania? Masikogka, honey. Masapul a takderak ti panagsikogmon. Diak pay nakasagana a makiasawa. Isu a please, dinak koma piliten. Kasano ngaruden ti sikogmo? Ket anakta latta, a. Ipasngaykonto, ket taripatuenta a dua, Jerry. Krisa, napanan manen diay adim? Ay na, rimmuar manen a. Natangken a talaga ti ulo daydiay a kabsatko. Masikog la ngaruden, ngem kanayon pay la a rummuar. Ay, anian diay kabsatmo. Awanen. Naibarkada ngaminen. Ay na, sigud a kasdiayna, Mama. Isu a nabayag, santo nakagraduar. Ta kanayon nga agsardeng. Ta kasano met ngamin, barkadista. Nailasagnansa ti kasdiay nga aramidna. Ay, kasano ngatan? Masikogen diay adim, ngem dina met kayat ti paikasar ken ni Jerry. Wen ngarud, Mama, natangken a talaga ti ulona. Uray kasano ti panangpilitko, talaga a dina kayat, Mama. Ay, maistresak met iti daydiay a kabsatmo, Krisa. Babai ti impasngaymo, adingko. Ala, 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 pasusuem ta ni, mabisinsan. Nagsakit met ti agpagatas. Bassit ti rummuar a gatas kaniak, manang. Anusam a, adingko. Kayatmo ngarud a mabisinan ti anakmo? Paggatasentayon iti bote. Ay, saan. Kakaisuna nga adda agruar a gatas kenka. Dimo kayat? Yimutmo ti gatas ti anakmo? Dika la maasian iti anakmo. Nagsakit ngarud, manang. Ay, ket anusam a. Aggannak-anakka Kalpasanna, agarte-arteka. Ala, paggatasemon toy anakmo. Nakapasngayen diay nobiam, Jerry. Ngem apay a dimo pay la ikasar? Naminadun a daras nga imbagak dayta kenkuana, Papa. Ngem dina pay met kayat. Ania? Apay ngay? Diak man ammo, Papa. Ket, ania planoyo? Dikay pay la agdenna? Dayta ngarud ti planok, Papa. Iyawidkonton dagiti aginak ditoy balay. Ala, Jerry, sikan ti makaammo kadagiti agina. Anusam ti anakko, ta natangken ti ulona no dadduma. Wen, Nana. Ammok dayta a galad ni Jinky. Nasayaat ngarud no kasta. Bareng agtalnan, ta adda itan anakyo. Sapay koma, ta idiannan dagiti barkadana. Kanayonko met ketdi a bagbagaan ti anakyo, Nana. Bareng agbalbaliwenna, ket ikkatennan dagiti bisiona. Dika nagtrabaho tapno maipamaysam ti atensionmo iti anakta, Jinky. Siak ti mangged para iti pagbiagtayo. Ay, sapay saanak a nairuam nga agtagibalay ken agaw-awir iti ubing, Jerry. Iruammo itan, ta addan anakta. Kasapulannaka ni baby. Makaburing ti agtalinaed iti balay. Mairuamkanto. Saan a bale, ta no awan trabaho, tulonganka a mangaw-awir iti anakta. Kunak nga agsubliak iti sigud a trabahok ngem nagsara metten ti kompania. Saan ngaminen a masapul nga agtrabahoka, Jinky. Maburingak a talagan ditoy balay. Isu a please. Tangay nakatanggadakon, palubosannak koma nga ag-abroad. Ania? Kasanon ti anakta no umadayokan? Ket addaka met a mangaywan kenkuana. Maymayat ngamin no idiay abroad ti pagtrabahoak. Ngamin dakdakkel ti sueldo idiay. Makaurnongak a dagus. Kabaelak nga ipaay amin a kasapulanyo iti anakta. Isu a saanen a masapul nga umadayoka. Ay-ayatennak kadi wenno saan? Siempre, ay-ayatenka. No kasta ngarud, palubosannak iti kayatko nga aramiden. Dinak lapdan. Apay nga umadayo ket bassit pay la ti anakyo? Ken uray saan nga agtrabaho ni Jinky, saan nga agrigat iti sidongmo, anakko. Diak kayat nga agapakami iti asawak. Isu a palubosak iti kayatna nga aramiden, Papa. Saan a nasayaat a pampanuynuyam ni Jinky, anakko. Amin sa met a kiddawenna kenka ket ipaaymo. Awan sa pay napuotak a pinaaymo ti asawam. Ay-ayatek ngamin ni Jinky, Papa. Diak kayat a gumura kaniak. Wen a, ngem agruam ti kasdiay nga ar-aramidenna. Baybay-antayon a. Ta diak kayat nga adda saanmi a pagkinnaawatan. Ket kasano ngaruden ti apokok? Adda met trabahom. Kasano ngarud a maasikasom? Ipanmo iti ayanda katugangam? Saan, Papa. Agtalinaed ditoy balay ti anakmi. Mangalaak iti mangaw-awir ken ni baby. No panawam ti anakmo, yegmo ngarud ditoy balay ti apokok, ta dakami ti mangaw-awir kenkuana. Uray kayatko a yeg ti anakko ditoy, Mama, ngem saan a kayat ni Jerry. Ania? Isu kanon ti mangaw-awir iti anakmi. Awan met ketdi problema iti dayta. Ta ammok a nasingpet ni Jerry, ngem kasanon ti trabahona? Bay-anyon a nga isu ti agproblema iti dayta, Mama. Nalaka laeng ti panangipamuspusanna iti dayta. Mama, rummuartayo. Ta intay sarungkaran ti kaanakak. Sikan sa lattan ti mapan, iha. Nasakit manen ti siketko. Masadutak a rummuar. Ay, sige ngarud, ta ni. Ita laeng manen nga awan trabaho. Isu a pasiarek ni baby idiay balay da Jerry. Naimbag nga orasmo, Jerry. Umayko man sarungkaran ti kaanakak. Nasayaat ta immayka, Krisa. Ha? Ne, apay nga agsangsangitka? Apay, adda kadi saan a nasayaat a napasamak ken ni baby? Saan. Nasayaat ti kasasaad ni baby. Ala, sumrekka pay. Ala! Apay nga agsangsangitka ngay, Jerry? Kalkalpasmi la ngamin a nagsarita iti cellphone ken ni Jinky. Sininaannakon ti kabsatmo, Krisa. Ania? Ta apay kano? Diak ammo. Basta ti imbagana la a rason, ket saannak kanon nga ay-ayaten. Ania? Pangasim, tulongannak a mangay-ayo iti kabsatmo. Diak kayat a sinaannak. Nangruna ket addan anakmi. Kasanokami laengen? Ala, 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 bay-am. Ta kasaritakto ti kabsatko. Awan ngarud panagayatko kenkuanan, manang. Aniat maaramidak ngay? Bunga la siguro ti bartekko daydiay idi. Isu a nakirelasionak kenkuana. Tinakderak laengen iti kallabes, ta adda ket ngaruden anakmi. Wen, aklonek, inayatko met ni Jerry. Ngem, napunas meten a dagus dayta a riknak kenkuana, manang. Daytan ti kanayon nga ibagami ken ni Mama kenka. Darasuroska ngamin nga agdisdesision. Ngem, ibagam man ti pudno a rason, Jinky. Adda kadi manen kabarbaro a nobiom dita abroad? Ibagak daytoy kenka, manang, ngem dimo ibagbaga ken ni Jerry, ha? Nagsinnubliankamin iti sigud a nobiok. Ania? Ket kasta laengen ti kalakana kenka? Ti panangisukatmo iti ama ti anakmo? Manang, masaay-ayatek ti sigud a nobiok. Ket kasanon ti anakmo? Diak met pagtallikudan ti pagrebbengak iti anakko. Ken anakko latta met ni baby. Diak baybay-an. Diak ammo kenka! O sige, sige! Bye! Krisa, aniat kuna diay kabsatmo? Apay a makasangsangitka? Makapasuron daydiay a kabsatko, Mama. Di la maasian kadagiti agama. Nangruna idiay anakna. Ay, isu gayam a sininaanna ni Jerry. Ta nagsinnubliandan iti sigud a nobiona. Ania? Awan konsensia daydiay a babai. Maasianak ken ni Jerry. Ta kasta unay a panagsangsangitna idi napanak idiay balayda, Mama. Ay, ania ngay, awan maaramidanta, iha. Desision ti kabsatmo dayta. Ammom metten ti ugali diay adim. No ania ti pangngeddengna, isu lattan. Ni, Krisa, sika gayam. Sumrekka, a. Kumusta ni baby, Jerry? Ay, aggurigor ngarud. Isu a diak simrek iti trabahok. Ta kumarayo no rummuarak. Ay, kasta kadi. Ala, kaasi met ti kaanakak. Impa-check up mo kadin? Rubbuatak pay laeng ta rummuarkami. Mapankami iti doktor ita. O, sige, kuyogenkayon. Awan kadi trabahom ita? Awan, day off ko ita. Ala, kuyogenkayon. Agyamanak, Krisa. Ala man ngarud. Ta ni, kasapulak ti kadua. Masakit ngamin ni Papa. Awan mangasikaso kenkuana no ikuyogko ti yaya ti anakko. Oy, isunan, baby, ha? Aniat kayatmo aya, anakko? Isunan, wen? Sublatankan a mangisala iti anakko, Krisa. O, sige, sige man. O, atoy. Yan, anakko. Nabannogan ni Anton a mangisalsala kenka. Ni? Ay, dina met kayat. Ala! Dimo piliten no dina kayat, Jerry. Bay-am a siak ti mangisala ken ni baby. Okay-ak laeng. Saanak pay a nabannog. Ala, ala, iturogmo ketdin, ta napuyatanka idi rabii. Saan? Duata a mangtaripato ken ni baby. Kaduanka. Hello, iha. Ayanmon? Rabiin. Diak pay la agawid, Mama. Sangitannak ngamin ni baby. Dina kayat a panawak. Ania? Sige, sige, sige. Sapaekto laengen ti agawid no bigat, Mama. Oh, sige, sige. Sika ti makaammo, iha. Asikasuem ngarud ti apokok, ta ne, diak met makaumay dita. Nasakit manen ti siketko. Sapay koma ta agimbagen ni baby. Wen, Mama, adda met ketdi agasnan, ta impa-check up-min ni baby. Oh, Sige ngarud, iha. Anusam ti kaanakam, wen? Sige, sige. Bye. Kasla kaano laeng idi maladagan ni Angel, ania? Ita, 3 ti tawennan. Dandani nageskuelan. Wen ngarud. Ket agyamanak unay iti tulongmo, a, Krisa. Sikan ti imbilang ni Angel nga inana. Ta sika met ti kanayon a makita ken makadennana. Ay, maasianak ngamin iti kaanakak, Jerry. Ngamin, manipud nakiasawan ni Jinky ti sigud a nobiona, saanen a nagparparikna. Ket linipatna payen ti ultimo anakna. Wen ngarud. Ngem ala, ditan lagipen ti kabsatmo. Saan a bale, ta addaka metten a kasukatna. Ha? Diakon agpalpalikaw pay, Krisa. Nabayagen a kayatko nga ipudno daytoy. Ngem, maunaanak iti bain. Sapay koma ta dinak guraen no ibagak nga ay-ayatenka. Ha? Jerry? Nakasingsingpetka, ket natinnag ti riknak kenka. Gapu iti dayta a galadmo, sapay koma ta maikariak kenka. Jerry? Awan dakesna no agarem ni Jerry kenka, iha. Ken adda pay nga awan dakesna no aklonem. Ha? Awan makunak ken ni Jerry. Nasayaat a lalaki. Bayat ngamin ti panaglabas ti aldaw, mapanpaneknekak no kasano ti kinasingpet ni Jerry. Aklonek, Mama. Saan a narigat nga ayaten ni Jerry. Isu nga, adda met panagayatko kenkuana. Oh, ania pay la ngarud ti ar-aramidem, iha? Aklonemon a, ta agkasarkayo ketdin. Agyamanak ta inaklonnakon, Krisa. Ditan ibaybayag ti panagsingpata. Agkasarta koman. No ania ti pangngeddengmo, isu ti masurot, Jerry. Oh, nakaragragsakak. Diak ngamin ninamnama nga aklonennak. Diak ninamnama daytoy a pasamak, Jerry. Isu a nalabit. Talaga siguro addata ti naikari para iti tunggal maysa. Wen, patiek unay dayta. Sika ti talaga nga inted ti Dios para kaniak. Oh, apay, asino ti umaw-awag kenka, Jerry? Ni Jinky. Ania? Kanayon kadi nga umawag kenka ti kabsatko? Ita laeng manen nga umawag kalpasan ti mano a tawen. Sige, sungbatam. Amangan no kumustaenna laeng ti anakyo. Nakalagipka met nga immawag, Jinky. Kumustakan? Pasensiakan, Jerry. Ngem ita la ngamin a naaddaanak iti gundaway. Ha? Kayatkayo la a kumustaen iti anakta. Dakkel siguron ti anakta, Jerry. Wen a. Umadanin ti kasangayna. Aguppaten ti tawenna. Aguppat metten a tawen a dimo nadar-ayan ti kasangayna. Wen ngarud, ngem saan a bale. Bumawiakto no agawidak. Ngamin, madar-ayakton ti kasangayna ita. Ta umadanin ti panagawidko, Jerry. Kasta aya? Nasayaat a, tapno makitanaka metten ni Angel. Wen, kailiwkon a makita ti anakta. Padaananyo ti panagawidko, ha? O sige, bye! Bye, Jinky. O ania, di husto ti kunak. Kayatna laeng a kumustaen ni Angel. Wen, nakunana nga agawid kanon iti mabiit. Ta dar-ayanna ti masungad a kasangay ni Angel. Ah? Kasta aya? O di, nasayaat no kasta. Ita laeng nga madar-ayan ti kasangay ti anakna no kaskasano. Isu a, kasaritatanto ni Angel. Ibagata kenkuana ti isasangpet ti inana. Hello, Jinky? Ita man pay a nakaawagka. Saanka kadi na-busy? Pasensia, manang. Super busy-ak a talaga iti kallabes. O ket, kumustakan? Ay, kastoy, malmalday. Ha? Apay? Nagsinakamin iti asawak, manang. Ania? Sininaakon, sakonto impabalud. Ngamin, namin-adon a ginulibannak, Manang. Diakon kabaelan ti malukloko. Nabannogakon. Ha? Ay, naimbag la ketdin ta saankami a nagkasar. Ken awan anakmi. Isu a nawayaak manen. Kinapudnona, Manang. Isu a diak nakaaw-awag idi, ta paritannak nga umawag kadakayo. Nangruna ken ni Jerry. Isu a diak makumkumusta ti anakko. Isu nga agawidakon iti mabiit. Ipamaysakon ti atensionko iti anakko. Ania? Tangay agawiden ni Jinky a kabsatmo. Apay no paggidanenyon ti kasaryo ken ni Jerry? Ken ti kasar ngay ti apoko? Saan pay laeng ti kasar, Mama. Ania? Apay met ngay? Di met kasta ti planoyo ken ni Jerry? Agkasarkayon iti kabiitan a panawen. Aguray pay, Mama. Nagbaliw ti pangngeddengko. Agpalabastayo pay iti sumagmamano a panawen. Ta paliiwek pay nga umuna no talaga met la a napudno ni Jerry kaniak, Mama. Apay, iha? Agduaduaka kadi pay la ken ni Jerry? Medyo alanganenak itan, Mama. Ngamin, agawiden ni Jinky. Ket ammoyo met, nagsinada manen iti sigud a nobiona. Ania? Diak ammo no ania ti plano ni Jinky iti panagawidna, Mama. Isu a, saan pay laeng dayta kasar. Iha, imposible a sublian pay la ni Jinky ni Jerry. Kasta met ken ni Jerry, ket adda ngaruden a nobiana. Ken di met nakuna ti adim a dina nayayaten ni Jerry. Diak ammo, Mama. Ngem sabali ti agparparikna kaniak. Madanaganak. Ngem no bilang anianto ti mapasamak, sipupusoak a mangawat, Mama. Ay na, dika unay agpampanunot, iha. Sika itan ti ay-ayaten ni Jerry. Ta sika ket ngaruden ti nobiana. Jerry, iho, kitaem da Krisa ken Angel. Mayat ti linnangenda. Wen ngarud, Papa. Talaga a naasidegen ti rikna ni Angel ken ni Krisa. Kasla isun ti imbilangna nga ina. Wen ngarud, Mami payen ti awagna kenkuana. Kasano, ket manipud maladaga, ni Krisa ti kaduak a mangaw-awir kenkuana. Wen ngarud, ket ita, agayan-ayatkayon ken ni Krisa. Ad-adda man nga ipategna ni Angel, ta agdennakayonton. Wen ngarud, Papa, ket nakaragragsakak, ta dimteng ni Krisa iti biagmi nga agama. Manang Krisa, addaakon! Ala! Simmangpetka met gayamen. Imbagam koma a ta sinukondaka. Ay, saanen a masapul, Manang. Kayatkayo a sorpresaen ken ni Mama. Ayan ni Mama? Adda iti siledna. Ala, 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 sumrekkan idiay. Ta sigurado a maklaat ni Mama. Oh, ihay! Kumustakan? Okay-ak itan, Mama. Awanen ti konsumisionko. Ngamin, nagsinakamin iti asawak. Ay, naimbag la ketdin ta saankami a nagkasar. Isu a nalaka laeng ti panagsinami. Ania? O ket, ania't planom ita, iha? Ipamaysakon ti atensionko iti anakko, Mama. Ket sapay koma ta mapakawannak ni Jerry. Sulnitak ti adu a nagkurangak iti anakko. Papanam, Jinky? Idiay balay da Jerry, Manang. Innak sarungkaran ti anakko. Ha? No ania man ti makitam a reaksion ti anakmo kenka, dimo koma tagidaksen. Ta amangan no dinaka kayat ni Angel. Wen, maawatak dayta, Manang. Nakasaganaak a mangay-ayo kenkuana no bilang laeng. Ay, ala ngarud, no kayatmo, kuyogenka a mapan idiay. Ha? Ay, uray saanen, Manang. Siak lattan. Sige. Sika ti makaammo. Dika madanagan. Ta saandaka a dinadael ken ni Angel. Imbagami ti agpayso kenkuana, a sika ti pudno nga inana. Kanayonmi nga ipakita ti ladawam kenkuana. Ay, agyamanak ngarud no kasta, Manang. O sige, mapanak ngaruden. Naimbag nga orasmo, Jerry. Jinky? Wen, siak ngarud. Umayko koma sarungkaran ti anakta. O, sige, sumrekka. Adda idiay siled ni Angel. Mabiit laeng ta ayabak. Krisa, iha, nauneg ti pampanunotem, ken madlaw a nalidayka. Apay? Awan, Mama. Ti kadi ipapan ni Jinky idiay balay da Jerry ti makagapu, iha? Ni, saan, Mama. Dika naglibak, iha. Mabasak iti tigtignaydmo. Isu a kabisadokan. Apay, madanaganka nga amangan no agsubli ti sigud a rikna ni Jerry ken ni Jinky. Ah? Ni, awan ti rumbeng a pagdanagak no bilang mapasamak dayta, Mama. Maragsakanak pay ketdi, a, para kadakuada. Apay, ipalubosmo ngarud nga agbaw-ing manen ni Jerry iti adim? No siak ti sika, ibagakon ti agpayso ken ni Jinky. Ilabanmo ti ayan-ayatyo ken ni Jerry. Saan, Mama. Ni Angel a kaanakak ti pampanunoten. No mabukel manen ti pamiliada, pabor ken ni Angel dayta. Nakasaganaak nga agpabigay no bilang laeng, Mama. Agsaritakayonto iti kabsatmo, iha. Ibagam ti agpayso kenkuana. Patiek, maawatannaka daydiay. Ta basolna met no apay a nagsinada ken ni Jerry, ta sininaanna ket ngarud. Urayek lattan no ania ti bunga ti panagsaritada a dua. Urnosenta koman ti amin kadata, Jerry. Ladingitek. Ngem saanen a mabalin, Jinky. Ha? Aniat' kayatmo a sawen? Addan kaayan-ayatko. Ania? Asino? Isunto laengen ti mangibaga kenka. No kasta ngarud, alaek ti anakta, Jerry. Ania? Laglagipem, dakdakkel ti karbengak ken ni Angel, ta awan pay 7 a tawenna. Siak ti rumbeng nga ayan ti anakta. Nabayag a pinanawandakami. Binaybay-am ti anakta. Ita ta dakkelen, alaemon iti poderko. Basta alaakon ti anakko. Mayatka man wenno saan. Dinak koma blackmailen. Pangaasim. Saanka a black-blackmailen, Jerry. Ilablabanko laeng ti karbengak iti anakko. Kasano no saan a kayat ti anakta ti sumurot kenka? Mayat man wenno saan, awan maaramidanna. Basta alaakon ni Angel, ipanawkon iti podermo. Tulongannaka mangimpake kadagiti gargaret ni Angel, Jerry. Maasika koma iti anakta. Dina kayat ti sumurot kenka. Kasta unay ti panagsangitna. Agsardengto met la no madamdama dayta. Basta tulongannak tapno makapanawkamin. Pinagtallikudam ni Angel manipud bassit. Awan pategna kenka. Mano a tawen a pinanawam. Nga uray text wenno awag la koma, dika man la nagparikna. Ita, basta alaem latta a kasla awan aniamanna. Anakko ni Angel, siak ti nangisikog ken nagrigat a nangipasngay kenkuana. No saan a gapu kaniak, saan a naitao ni Angel. Ket ayanmo ngarud idi sapsapulennaka ti anakta. Rinabii nga agsangit gapu ta kasapulannaka. Sadino ti ayanmo? Addaka iti ayan ti lalakim. Husto dayta a panagrikriknamyo, Jerry, Jinky. Dikay la maasian dita ubing. Pagsaritaanyo koma iti nasayaat daytoy. Dikay agapa iti sangoanan ti anakyo. Aniakay kadi? Mabalin kadi, Jinky? No talaga a kayatmon nga alaen ni Angel, dimo koma piersaen. Dimo biglaen a iyadayo kadakami. Saan a kas karina ti panangipanawmo kenkuana. Agpakpakaasiak. Sapay koma ta maawatannakami, balasangko. Napateg unay ni Angel kadakami. Ay. Saanmi nga ipaidam ti ubing kenka. Basta dimo koma biglaen. Ay-aywem pay met koma nga umuna a. tapno mayasidegna ti riknana kenka. Isunton ti panangalam kenkuana. Tata. Mabalin kadi, Jinky? Agyamanak, ta naay-ayoyo met laeng ni Jinky, Papa. Kasdiay ngamin ti pamay-am a mangay-ayo. Sabtem met ngamin ti pudot ti ulona. Agpadakayo a napudot ti ulona, isu nga agapakayo. Kellaat met ngamin ti panangipanawna iti anakmi. Asino met ti saan a makapungtot ngay, Papa? Ammok a sakit la ti nakemna daydiay, idi naammoanna nga adda nobiam. Ha? Ninamnamana siguro nga awan pay nobiam, ket no agsubli kenka, awatem met a dagus, ngem napaay, isu a kasdiay ti diarna. Papa. Apay ngamin a dimo imbaga ti kinatao ti nobiam? Tapno naammoanna koma a ti gayam kabsatna ti babai a dakdakamatem. Nagamakak, Papa. Amangan ngamin no ania ti aramidenna. Uray ania pay ti aramidenna, no talaga nga ay-ayatem ni Krisa, awan mabalin ni Jinky. Sabagay, Papa. Ngem makaammonto ni Krisa a mangibaga iti dayta. Masapul a maalak ni Angel iti poderko, Mama. Adayo ti rikna ni Angel kenka, Jinky. Maikawala ketdi ti ubing no iyadayom iti amana. Ngem dakdakkel ti karbengak iti anakko, Mama. Umadanin ti kasangay ni Angel, ngem kastoy ketdin ti mapaspasamak. Uray asino met siguro nga ina, no sabali a babai ti mangaywan iti anakna, natural nga agdanag. Ania ti ammok? Amangan no naulpitto ti agbalin nga asawa ni Jerry, ket ulpitannanto ti anakko. Amangan no parigatennanto a baon-baonen, wenno saan, maparigat iti kabil. No kasta, inaklon ni Jerry nga addan nobiana. Ay, wen, Mama. Ninamnamak pay met ngarud a maurnosmi met laeng ti amin kadakami. Iha, dimo mabalin nga ipilit ti bagim ken ni Jerry no dinakan kayat. Laglagipem, sika ti nangpanaw kenkuana idi. Insukatmo iti sigud a nobiom. Nasakitan iti husto ni Jerry, ket ammom kadi a nagpakpakaasi pay kadakami a tulonganmi kano a mangay-ayo kenka idi, tapno saanmo laeng a sinaan. Ngem, ania ti naramidmo? Natangken idi ti pangngeddengmo. Mas pinilim ti lalakim ngem dagiti agama. Mama. Isu nga ita, ta nakailiwliwagen ni Jerry, baybay-amon, iha. Dimon riribuken, ta nakasaraken iti babai a nangparagsak kenkuana. Mama. Awan rumbeng a sangitam, ta saannaka a linuko ni Jerry. Sika ti nangluko kenkuana. Adda met karbenganna nga agayat manen. Isu a wayawayaamon. Naamiriskon dagiti biddutko, Mama. Kayatko a sulnitan ti nagkurangak kadagiti agama. Ngem, awan ngaruden pasetmo ken ni Jerry. Linipatnakan. Wen, maaklonko ti gasatko, Mama. Ngem ti anakko ti pampanunotek. Amangan no ulpitanto ti agbalin nga asawa ni Jerry. Dika madanagan. Saanto a mapasamak dayta. Maipasiguradok dayta kenka, iha. Ngamin, no kasano ti panangipategmo iti anakmo, nakarkaro pay ti panangipategna ken ni Angel. Ta isu ti nangipaay iti dimo naipaay idi a pagrebbengan iti anakmo. Apay, Mama? Am-ammoyo kadi ti nobia ni Jerry? Am-ammok la unay. Kasta metten kenka. Am-ammom la unay. Gapu ta ni Krisa a kabsatmo ti nobia itan ni Jerry. Ania? Pakawanennak koma, Jinky, adingko. Diak ninamnama a kastoy ti pagtungpalan ti amin. Diak ninamnama a matnag ti riknami iti tunggal maysa. Kabayatan ti panangtartaripatomi idi ken ni Angel. Awan ti rumbeng nga ikiddawam iti pammakawan, Manang. Ngamin, awan basolmo. Huh? No kasta, saan a nasakit ti nakemmo kaniak, adingko, ta nakirelasionak ken ni Jerry. Saan. Awan rason tapno agsakit ti nakemko. Agyamanak ketdi, ta gapu kenka, narikna ni Angel ti pammateg ti maysa nga ina nga uray awanak iti sidongna. Dakkel nga utangko a naimbag a nakem kenka dayta, Manang. Isu nga agyamanak unay. Jinky, adingko. Agyamanak met ta maawatannak. Maragsakanak para kadakayo, Manang. Agyamanak, adingko. Kasano ngay, Krisa? Tulagentayon ti kasarta, a? Ta nasulbaren ti pagdandanagan. Maawatannatan ti kabsatmo. Wen ngarud. Ket adda kenka no kayatnakon nga ikasar. Okay latta met kaniak. Ta paspasurotak kenka. Sika ti boss ko. Ania? O sige ngarud. Agkasartan iti kabiitan a panawen, Krisa. Kablaawankayo, Manang. Jerry. Agyamankami, Jinky. Thank you, Jinky, adingko. Ita ta nalpasen ti kasaryo, adda napateg a sagutko kadakayo. Ha? Ania dayta, adingko? Diakon alaen ni Angel iti poderyo. Ha? Agpayso, Jinky? Wen, Manang. Ammok ngamin a dimo baybay-an ni Angel. Ken impategmo iti husto. Talaga a napategen kaniak ti anakmo. Kasla anakko ni Angel. Ket agyamanak, adingko. Agyamankami, Jinky. Kinapudnona, madaman ti pannakaipagna ti papelesko nga agsubli manen idiay abroad. Ag-abroadak manen, isu a dakayon ti makaammo iti anaktayo. Promise, Jinky. Saanmi a baybay-an ni Angel. Ipategmi iti husto, ket diminto pulos baybay-an. Wen, Jinky. Ipanamnamami dayta kenka. Ala gagayyem, ditan ti nagpatinggaan dayta a pakasaritaan, ket sapay la koma ta nagustuanyo. Ditoy dramatayo. Biag ti Tao. Ngem sakbayna, diyo koma lipatan ti ag-like ken subscribe ditoy YouTube channel Jenna Almoite Drama. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ti gayyemyo, Jenna Almoite. Thank you kadakayo amin. God bless iti tunggal maysa.